Donc, ad s-id-nsel i Mass Ben Ḥaḥa, Lyas Ben Ḥaḥa, d acu i d-yenna ɣef leqdic-is akked diɣenni amek i d-yufa la JSK, wagi d-tettwalim akka d akini. Azul fell-awen. Façon شرف كبير اليوم تلتحق فريق كيما شبيبة القبائل. الحمد لله، كان اتصالات، كانوا كيما نقولوا sains، ما كانش فيهم difficulté. هضرنا، bon، أنا كنت على بالي بالوضعية كيما نقولوا un peu difficile. Mais هاد les défis هذا هو l'entraîneur، c'est ça كيما نقول la vie d'un entraîneur. كل خطرة وين يكون، كل خطرة وين مكتوب يطيح، يطيح في des clubs وين le destin، المكتوب ديالو يطيح في des clubs وين يلقى الراحة في début de saison كدا، دوكا هاديك كان في milieu de saison. JSK situation تاعها difficile. حنا on est là إن شاء الله pour عندنا rebondir إن شاء الله les choses. Normalement, de toute façon, en tant qu'entraîneur des gardiens, j'ai vu كاع les gardiens في championnat, c'est normal تاعك. Mais أنا cette année, bon, les gardiens في JSK, de toute façon, jamais كان عندهم problème. شي دوك les derniers temps اللي كانت certaines critiques par rapport aux gardiens. بالك c'est manque de، باش ما نقولوش expérience par rapport début de saison اللي كانت un peu difficile. بالك مع الوقت la pression toujours تاع ال gardien. Les gardiens les jeunes، لازم واحد يبريزيرفيه. كل مدرب عنده méthode de travail. أنا j'ai méthode de travail. بالك أنا je travaille beaucoup plus par rapport au travail en situation. En même temps, je cherche, ça dépend من thème je travaille, même avec le préparateur et là. Mais en ce moment, لازم vraiment tu cherches la confiance تاع les gardiens. خاطش même أنا، كما نقولوا، même عمر حماد، il a fait un excellent travail par rapport، ما نقدروش نشوفوا دوك les gardiens تاني كي يلعب، بالك ما راهوش في la forme ديالو، mais في l'entraînement يخدم. La semaine كاين une séance، كاين. دوك أنا نشوف، on va voir la semaine إن شاء الله، واش من حاجة اللي خاصة، حاجة اللي زايدة. Normal، أنا j'ai travaillé في les clubs اللي فيهم كاع la pression، l'USMA، مولودية، CRB، الموب. Je travaille JSK, c'est travail période صغيرة. واليوم راني في la JSK، c'est des clubs هذوما اللي عندهم public وعندهم certaine pression. Mais c'est normal، في البون لازم واحد يمد هذيك la motivation، mais c'est l'accord تاع la communication avec l'entraîneur principal، c'est important تاني. وإن شاء الله la communication تكون أخوية كما حنا، malgré ça on est des parents par rapport les joueurs. لازم واحد يمد لهم هذاك ال plus، يمد لهم الثقة هذيك، خاطر كي تشوف ال groupe و les joueurs اللي كاين، كاين des bons joueurs، لازم واحد يعطي لهم الثقة إن شاء الله، وإن شاء الله l'avenir ديالي إن شاء الله تمد هذاك ال plus هذاك. حنا غادي لا كان défi مليح، و JSK كان groupe لازم واحد يدون à fond، voilà. أنا والله غير شوف، JSK عندها un public en or، ماشي أنا نقولها ولا اللي كانوا قبلي هنا ولا اللي إن شاء الله يجوا ولا les clubs هذوما باك يحوسوا logiquement، يحوسوا toujours ال club تاعهم يكون à la hauteur. Mais c'est le moment وين le public تاني كيوقف. خاطر كاين des exemples، كانوا des clubs كانوا في la phase aller عندهم باك 0 point. صرات une fois في المولودية، صرات une fois في CRB، صرات une fois، صراو des clubs الكبار هذوما نسيتيهم وعاودوا روبونداو. L'année passée بوك تشوف l'MCO في la phase retour، كيما نقولوا sauva la saison في la phase retour. Donc هذيك مازال les matchs، مازال cinq matchs في la phase aller وزيد عندك le retour. لازم le public تاني كيوقف والإدارة توقف والمحبين الفريق كاع يوقفوا إن شاء الله، واش l'équipe إن شاء الله تعاود تولي نقولوا بلاصتها إن شاء الله. Voilà, teslam a Sid, d acu i d-yenna, yenna-d il suffit de régler les problèmes akk yezzin ɣef terbaɛt la JSK, mazal y a de l'espoir, bien sûr, bac terbaɛt la JSK ad d-tuɣal ad tkemmel, ad d-tawi amkan-is. Donc la pression tella, imyuraren akked les gardiens, ula d les gardiens sɛan iɣeblan-nsen. Donc voilà, globalement, d acu i d-yenna, donc.